Dzień dobry oglądający nasze filmy z zamiłowaniem albo z nienawiścią. Tutaj znowu Mikołaj, Chiller, Scaremonger, czyli profesor W razem z Marcinem. w skarlałej postaci baseballowego fana czapką z daszkiem prezencji Rocka Alone zawalistego Karła Trwala. Dobrze, jesteśmy, prawda, w rezerwacie w Puszczy Białowieskiej, sponsorowana przez Hyperion. Mamy odnaleźć, prawda, uratować krwistoskrzydłego i znaleźć upgrade'a dla Krlapdrapa. Skrzyneczki. O, tarcza. Pistolety jakieś tu są. No, w sumie wziemnego. Ja sobie też wezmę coś. Mam na dwa pistolety będę jechał. A, lubię pistolety ostatnio. Dobra, tam już czekają na nas nasi ulubieni stalkerzy. Tak. Dobra. Ten mały magazynek, no okej. Niezły. Ja? No. Ja sobie przypomnę. Ogólnie versus organiczni to ten. Ej, dobrze idziemy? Dobrze, pewnie trzeba będzie obejść naokoło. Tak. Organiczny to w ogóle broń taka, która razi prądem albo ogniem jest. Dobra, na roboty korozji, wiadomo. Marcin ten sobie przypomniał, że ma rewolwer. Tam w zapasie z bagnetem i teraz się nim... Bagnet na broń! I stalkera goń. Nuta patriotyczna. Raki w pupę jadą. Oła! O! Critical. Jeps. Dobra. Spring stalker. Ja wanna glim motherfucker. Skagi. No. Patrz go. No. Kurde blacha. Już za skurwysyństwo. Teraz smoki. Ja tu Smoki wszystkich... sroki. Ja ich wszystkich też z tego bagneta. Do bagnetu. Bagneter. My na pewno dobrze idziemy? Ej no. Nie wiem. Nie, dobrze, mi się zdaje, że tędy... Tak, dobrze idziemy. Strasznie szybko znosisz tarczę ten pistolet, więc wybór nie jest gorszy. O, inżynier! Dobra. Czas na moją diagnostę. Moje magiczne granaty, które mają power up przyciągania. Dobra, to już jak... Smoki to znowu bagnet. Karabin nie. Pistolety oddał, ej. Dobra. Ale już mógłbyś umrzeć z łaski swojej. No. Prawidłowo! Ty Mendo! Nie gryź mnie! Ugryź mnie w dupę. Dostałem potężnie zraniony. Mikołaj, ratuj. Wow! Ale ich przyciągnęło tym granatem. No. A jeszcze 4 próbki tych slagów, czy próbki slaga i będziemy mieli Wszystko. poboczne zrobione. Decreases damage received by various damage types. A to jest ciekawe. No pewnie, że to jest ciekawe. Ja tu miałem ulepszenie do tego, do pojazdów, a to gówno tam pojazdy. Fajnie, z tego skupy normalnie te granaty i dolary. Cuda. Pieniądze śmierdzą. Gównem. Dobra. Brudne pieniądze. Żart żartami. To jeszcze No, zobaczę, coś może Hyperionu, tutaj będzie. To jest Dal, Malwon, Wow. Malwelu. Moi ulubieni. Nie ma tu?
Sama przyjemność, mój magiczny korozów pistolet. Ile go już mam? I go nie przehandluję przez dłuższy czas, bo jest... Tego świetny. rewolwera tak samo. No chyba, że dorwę jakimś... I oprócz tego mam fetyszystyczne zamiłowanie do tych zielonych glutów na ekranie. No to ja mam od tego tą snajperkę z Golden Key. Kartki. A, O. ty gnoju. A. Już, ratuję cię. O jest. No. Dobra. Dobra. Jest dobrze. Mamy to. Ba. Ba. Ci PWR są twardzi, ci powiem. No. Reszta to średnio. Te smoki mu... No. Ładuj. Dobra. Wow. Gluty. Nie wiem, macie tu jakieś do rary albo chociaż te? No, smoku. Macie. Środaki. Wow. To tak tele... No w ból. A nie, idź pan z tym tarczo. Ej, to jest ten badass stalker. Dlatego ja już bym stąd poszedł. Tak. Wieżyczka tak na wszelkie jakby. Yes! Padł? Padł! Janek Co? Granaty trujące. A? Chcesz? Nie. O, fuck. Co tam jest? Super badass loader. O Boże. Wal mu w te, wiesz, w tą broń. No czekaj. No ja chyba nie przeżyję. Przeżyjesz! Dobra. Regeneracja. Ty frajerze, masz żryj granaty. Wow! Oczywiście. No! Nie ma to jak. O. Janko muzykant! Chociaż nie wiem co ma wspólnego z Jankiem muzykantem. Chcesz? Bierz. Powiedzmy. Już. No! Zacna. Bardzo. Popisy wokalne. Tak. O, mocna. Ej, z bagneta rozwaliłem głowę. Ajaj, nie pluj na mnie. Z kagu nie żygaj. Na fioletowo. Już se nie pożygasz. Taki to pożyga. Se pożygał. A mam 7 próbek. O. Bardzo. Fire stack. Ale jest próbka. O fuck. A, on idzie lekko dość. Teraz tak się fajnie Aura szybciej ammo. szybciej się reanimuje. Dobra, poszedł. Oległ. Kurde, smoki. Chodźcie z bagneta was. Pojadę. No, Można powiedzieć, że teraz jest... zacny karabin znalazłem. O, widzisz. No ludzie, znowu rozwaliłem mu głowę. No nie razi niczym, ale sam damage niezły. A jeden karabin warto mieć, nie można chcieć same pistolety. Czy można, no ale... Po co? Nie. Ganzaj Bataj. Co jedna snajpa to lepsza. Tu jest zacny sprzęt jak chcesz. O, a to czekaj. Może najpierw ubiję płonącego skaga. Mikołaj, pomocy. Dobra.
Ona ma duży damage, ale nie ma żadnych tych efektów. A, A ja ale wolę damage flagę. też jest ten. Ja wiem, ale ja wolę tak. To jak tam chcesz, to sobie weź ją. To jest skrzynka. Kartony znaczy. Co tu mamy? Aha, taka snajpa, tak? No, Nie, snajpy to już mam dużo i dobre są. no to dobra, chodźmy. Teraz właśnie też w jakiś karabin bym zainwestował. Jacob, Dobra, co gdzieś nam musi tutaj być powiedziano? jeszcze jeden ten. No i nie ma Bloodwinga. Aha! Wiem! Kurna! Taki kawał drogiśmy przeszli. Bo oni go przemieścili przecież. Uff. Dobra, nic. Dobrze, żeśmy tu przyszli, bo lód był... lot. Był dobry. Tak. To już wracamy. Tędy się da? Chyba się da. Wow. Niewidzialny na dodatek. Ale wszystkie są niewidzialne generalnie. O! Dobry karabin. Aż był wierny bagnet. To był automat, ale ujdzie. Dobra, idziemy. Po audiolog. Wszystko się przyda? No, please no! What is this? Today is a No, great chłopa. day, Maya. No, karabin. Your training is finally put to use. Who are these people? Terrorists, criminals, evil men. You will A, destroy them as co jest? Co on robi? Aha, bo to jest Cyclone, no tak. To się zgadza. To execute Dance. unarmed men? do not question Bounsuj, their side. bounsuj. These men are a danger. Smoku. Brother Harker, bring the first sinner forward. Yes, brother Service. On your knees, sinner. Oh God! Ciub, jakieś nowe odmiany. What is this man guilty Niedługo of? będą ten. Not question. No. Smok stripteaser. A, chodźmy. What? Do not listen, Smok child. stripteaser. Nie wyobrażam sobie tego. Out of hell with it. No ja też nie. Tędy nie wyjdziemy. What are you doing, child? Put Wejdziemy. me down. Aha, dobra. Górą. I had my boys build a preserve to research the full applications of SLAP. No się tak tą bronią podniecamy, a gdzie do jakichś konkretnych jeszcze tych Ta, damage'ów 3 razy 1500 ta. i więcej, no. Jeszcze najlepsze przed nami. I dobrze. Dobrze, że się jaramy już teraz. Kocham ten bagnet. Normalnie niepotrzebna amunicja. No już bym tak nie szalał. No, na skagi niepotrzebna mi. Dobra, to idźmy już do tego celu wreszcie. O, Bośmy zmitrężyli. Wow. Jakie towarzystwo. Panie. Alfa. Wow. Płonący frajer. Dawaj. Z flagiem to ja. Wow. Wow. Fire pap. O, daj. No. Kurde, twoja wieżyczka padła. Trudno. O! Ludziach. Biegną ludzie. Więcej was. Mamusia skalpów nie miała. Bomba. O nie! Kurde. O! No. Walka wręcz! To powalczyłem. Taki to powalczył. Powalczy. Patrz. Every day, or whenever a zookeeper falls into a holding cell. Bardzo ładny. Zżygał się. Damage'em biją, ale nic poza tym. Efektywny kontratarczy, ale... No nie wiem. Nie! Ja sobie wezmę... Ja kursiva potrzebuję jakiegoś. Holding cell.
Chodźmy. Coś tu musi wyrzucić. Ale przydupiło konkretnie tym granatem. Nie! Nie trzeba być mają, żeby ciągnąć. Chcesz wyrzutnia rakiet prawie 3000 damage'a? Nie, ja nie używam. Dobra. Zobaczymy co to warte. O, No i mamy te. dobry. Zrobiliśmy dodatkowe O, przy okazji. tak. No, bardzo ładnie. 2 pistolety, 2 snajperki. Wow! Się tam sami rozwalają. Nie no, sami się nie rozwalają, na granaty rzuciłem. Sami się rozwalają. Ci powiem. Nie uciekaj mi, dziadzie. Dobrze. Skrzyneczka i ammo. O. Co tam za driblas? O, inżynier. Strzelił. Będzie nie ja. Dobra, chodźmy na górę. Ball loader! Ból. O nie, to już jest zniewaga. Krwi wymaga! O, panie, panie! Panie! No. Tak jak to w Brothersie było. Pamiętasz? Pistolet na czołg. A no. To były czasy. I i zginął. Ale gra świetna. trzeba Właśnie. przyznać. I czekamy na normalną część, a nie. Team Fortress. A nie. Get behind, shaman! Dual wielding z pistoletami. Tak. Badass they can find Tak. protecting it. Shouldn't be a problem for you, but just a heads up. Zabijem deal. Tarczowy deal. Ty się z rojem? Ten. Dealujesz. Kurwa. Dealujesz z rojem? O! Głupi! Dobra. O, sunraysy moje ulubione. Stać mnie. What is this kind of shit? Ech, dobrze powiedziałem shit. Aś sobie powiedział, a sobie wezmę. Tyle warte, to sobie sprzęt później. Po co mi to? Jaki taki tak później. Czuję rzeź. Want Bloodwing back, huh? Shame. I've been doing some really interesting iridium experiments with her. Hate to see her go. No. But heck, O jest. O kurwa. this is all yours. Big Black Smoke. Bloodwing. Śmierdzący na fioletowo. Patrz, ma mój level, tu pewnie zginiemy. Just give it up, kiddo. Jest szansa. Bloodwing's got all the elements at her disposal. Fire, Ej, nie- electricity, Ląduj, frajerze. slag. And God, No nie. got the last one. What the hell? Chciałem zauważyć, że nie ubyło jej nawet milimetr. Just weaken her Ja, up. bo ja go nawet nie trafiłem, ale chyba. No ja trafiłem. But you gotta get Bloodwing down. Do what you can to save her, but if you can't, she's got what we need to get into Control Core Angel and No, grab trudno jest cokolwiek zrobić w tym momencie. No. fire. No, coś się dzieje. Fire! Aha! A, bo ona będzie zmieniała sobie skille, powiedzmy. Watch her cross. No! A to menda. Czym by ją tu przydupić? No ja ją zatruwam, nie? Znaczy... glutami. Bloodwing, get her back to Sanctuary. Wow, panie! Sanctuary patch her up. Ale musiałem. No ale coś tam jej trochę nie? No już dużo. A! Zbloczyła się. Co to? Co?
Dźwięk. Jaki? A! Skagi! Gdzie? O! Dobra, walne wieżyczki, one... O cholera. One powinny... Nie można się 50 rzeczami jednocześnie zajmować. Właśnie. No chodź, Mendon. Chodź, no chodź, chodź. Chodź na solo, chodź, no, co. No, prąd będzie. Szkoda, że nie mamy teraz broni na wodę. Nie, odwal się! A! Broń na wodę, to by było teraz coś. Ja, pistoletem na wodę popsikać. Kurwa, zwarcie! I padł. Co? O! Panie! Kurde. Co? Nie! Przesada. Wow. Wal teraz, Marcin. Jo, komendo! Wprądziła mnie. Aha, trucizna. Jeszcze skagi. A korozif to na nas nie bardzo będzie działał. No nie, Ale mimo wszystko... nie będzie łatwo. Teraz będę prąd. To niech tam... Nie. O kurwa. Co się dzieje? Nic. O kurwa. Wieżyczko. Jak? Pierdyknął tym... O, korozif jednak robi nam źle. No, śmierdzę teraz, zielonym. Ale już, zaraz zaraz go ubijemy. Dobra, nie strzelaj jej. Czemu? No nie strzelaj do niej. Ta wieżyczka moja, kurwa, genialna. A! Wieżyczka, przestań! Get the microchip from her collar, and we can get her back to Sanctuary. Dobrze. Now I remember. Explosive! O kurwa. That is why you don't screw with Ludzie. Przystojny Jacek to jest kawał skurwysyna. yourselves in, or that dumbass Bez cienia wątpliwości. No ale weź, za takiego ptaszka prawie 10 000 punktów. I'm gonna kill you! To dużo. You hear me? Szkoda ptaka, że tak powiem. Sorry about Tak, też człowiek. gotta keep moving. Get that software upgrade to Claptrap. Bardzo nieładna, niefajna śmierć. Leave the control core engine. Aha. Czyli teraz będzie upgrade. Kupujemy tylko upgrade do Claptrapa. Wreszcie apteczka. Nie! No kurwa. Ja tu poczekam. A? No czemu to gówno... Wpuszczę ci windę. Będą taki dobry. Chuj w dupę. Wziąłem jednak ten pistolet. Pistolet, nie ma czasu. Dobra, chodź. Fajne My dobrze słowo. idziemy w ogóle? No, wrócić się chyba mamy, nie? No chyba. Nie! Źle idziemy. Gdzie mamy iść? Tamtędy mieliśmy przejść. Świetnie. Tędy właśnie. O. Jest coś fajnego? Aha, Sklep, znaczy to, rodzaj granatów. O. I to jest dobre. kurde, nic nie ma z korozywem, no ale takie są cuda. Tylko mi szkoda. Dobra! Trudno, czas się tego pozbyć wreszcie, bo nie można tkwić z tym bidnym pistoletem.
Nie no, ja sobie tutaj wymieniam tam paru. Wow, duży damage, ale... Damage to nie wszystko. Licz też się odwaga. No nie. Nie. Blake! Where's a bloody violin? I zapał do gry. Bloody violin. Wszędzie te skrzynki. Później w szkole jest syndrom. O, Lotu. o, skrzyneczka. Ty masz skrzynki w szkole? Nie. Ale dajmy na to jakaś kafeczka, nie? To już prędzej. No w sumie się opłacało. Z perspektywy czasu. Dobra. Ja bym proponował uciekać. To ten wredny. Ja nie uciekam, ja robię taktyczny odwrót. Tylko Oni gdzie? się boją mojego bagnetu. Nie uciekaj. No! Co za rak. Złośliwy czy nie? Jaki I found humor. a potential Waldheimer center. You'll definitely want to hear this. She's a silent. Unlike Lilith, she seems to have no connection to Iridium. No. Dobra. Tam coś było fioletowe. Nie, nie, But jest. as a baby, she was left with the order of the impending storm. The who? They're an order of monks who rule the planet of Athena. Najbardziej prymitywna śmierć. Surveillance footage I can find is from 4 years Marcin ago. skoczył za czymś fioletowym i zginął. You didn't think you were gonna get To out of głupio. here alive, did ya? Pierdalać. Co to? Co? Ło! Co? Ej, nawalają w nas. Nie, to Mordechaj. Mordechaj z góry. No, na to wygląda. Aha. Się wkurwił. Dobrze. Jest. Każda pomoc jest dobra. Czemu Dobra. nie można się przetrawelować do celu? Nie wiem. Nie, można. Dobry. Rarity isn't everything. A low level rare weapon might not be as powerful as more common weapon as of a higher level. Really? O, sanktuarium. Sweet, sweet. Found it. Alright, this is a song Dobra, from ja idę za- Zamknij ryja, Pedziu, z maską! O Jezu. Alright, you what? Screw you. It would have been hilarious if I found it earlier. Shut up! Shut up! Fucking hell. Claptrap, dlaczego ty robisz na takiej kupie gówna? Tej. Co? Jest jakaś karta? Holy scatsack! Mego nie widzę. Bo on jest niewidzialny. This is you. I can't. Minion, give me 5. No znikł. Right. You've earned it. Nie. It's my birthday. I first rolled off the assembly line 7 years ago. Tak. Udało się. And hand out Dobra. thanks for my stellar Te zadania powykonywaliśmy, co chcieli zrobiliśmy. Tak. Claptrap upgrade'a dostał. To. Trochę mu po tym odjebało. I widzimy się już... O matko, mamy zadania. Na czas, nie lubię takich, ale okej, widzimy się już w kolejnym odcinku, gdzie będziemy na czas zapierdalać z zadaniami. Z tej strony to byłem ja, Mikołaj oraz... Marcin. Czuwaj. And you keep telling